campus kasna kweba ko han campus simple ko han ni tsina le ko nan abi ko njung man how this is o ka ni ro ba de ni pasni anche ne si sa propsa quest'ingera ne quel carani ti de ni tunda ora ka hona da in detail mi ti de mungu ni sine dra mi se da ke puru ka sen a ti de ki asa hona bisa ti de ki kam ko se tsina ra thore thare loading song ba ti ke ni kam ko tsina ko nga ti e ke se nga ko ki nga ta mu ma ha ai ke se de ki ti talent sing ni sa ti ko ngi ni se ko ki nga ba ti ko mi ba ni de ki ra taping ha ro ki sim ni ka ti ko kam ko se tsina ko mi ba ada to ko ka ta di hare ida meza khona ndaba thithi meha sira di talent sa to kuti ki ba ko khali ko kan kan sa ko ma ti kam ko tsina ko mi ba sida hare ida safe se ha di ko mi ba ti ko kan are ida social distance practice ne ko na ko ba ko karo si ga to ka ba di to ka di mu se I ne ko ba di ka to ra ko khunsi madi da no ko ba na si da no ba mu da ni se dan wanda an kan kai no ko ba mu se I so guys ik is Brooks, Mavial, schoolnaam, ik is Brownhill, surname, Fatboy. En zoals ik hier zo sta, ik is net die om Pigita deel van mijn kant as a dancer. Naam Jive Namibian. I'm just here to do it together, people. The more we are together, the better we can do it. En vandaag, ons staan ook hier. Ons is afgesneden volgens corona. Ons moet goed gaan doen wat ons niet meer gaat doen niet. En maar die Heer heeft gepraat, vandaag ik is gaan roepen hiervoor om met mensen te wezen. Zo les gereed om de vraag wat te willen horen, zo ik is ook gereed om de antwoord. Ik persoonlijk ik is een danser. Ik dans nog meestens van mijn kleins af. Van dat ik ga kennen wat is ik of ik is een mens. Ik dans, dat is wat ik doe voor je leven. Ik heb soccer gespeeld en opgehouden van die reden. Toen niet die goed wat die mensen doen, je weet moest. Zo, ik is nu, ik heb 2 decennia wat ik ernstig die danskop toe gevat heb, was 2008. Van in die begin heb ik gaan dansen, maar het moest nog niet straat dansen hier en daar. Zo, die mensen voor ons werd te laten goed gaan dansen. Tot ik later gaan bij elkaar kom met mensen wat ik kan niet doen wat ik doe. Ik zie dat bij wat probeer. Maar ik probeer niet genoeg niet. My people, al wat ik zal zeggen is van die vraag niet. Wat moet je man? Dat is practice. Dat more you practice, the better you become. Ik was ook vandaag zo niet. Zo ik het gemaakt. En ik zie, beneden Teiki en jaren. Ik wil ook zoals Vincent gaan wezen. Ik wil alleen moet voor mij kijken. En ik zal het komen. Ik is Namibian Java. En van COVID-19 met mensen. Ja, kom ik ga gewoon weer terug. Met mensen, play bij die huis. Ik is ook niet bij die huis niet, maar ik is safe. Somewhere safe. Draai je mask overal. Was je hand niet. En luister. Listen to your heart. Ngati kansene ngalo kusimati ya ngalo oka tweet greetings antuna no hanga tireke ko ba ale tram za teacher ne talent skedo ngai skesa so tireke ko ba ale tra encourage me ba hare pap teacher hab ngare hab kaini dan sinko ki hab ngadi tita one ke abobo ngabu dan ske ngasa se sidage aba kwendi de gramiti aba kwendi mwana nike kuna rati sira music era ne ba tira ke sira fuerti na ngasa sira aba kwendi mwana tora sada umat mahani sida nguko masna doko ba ha sida di to mwana de invest sida umsisni gi do koron hani geran mai sini gera ne ba sit kosa se diskera pale geran mati na college of the arts because ala pale geran school ki ba kari di ora geni practice make perfect geran mi onisida di to mwana dani lemete
limit man ka di da kan ni da karan ka ta da ki tona ni limit ida tona muska ben for the tona ki tickets na kan ni skuru ko sami se hobke tona ali to ba once in a while ni ta da once in a while ni test was a cards ka blai ro ba ma halbe irin singin ha tona blai ro ba ma ti mama sani ba tiken ba sa of audo sa tiken ba ki mu zin ha to sit ki tona ut a khaset skira ni tona ira inglekra platform ara ma ha ti ni tona ira ara practice ke